Koglop nimung Titul Koglop nai Ramkumar Deborma Rajani Amol Osapuja Furu Paharo Kapuru Rajani Binondia Sawibo Bujitia Kogwanji Thaisa Kokborok Thaisa Sawi Jolitima Senaidi Paharo Borok Bukrini Jora Tunini Pozano Saisung Tuinani Pozani Shaka Bira Horifaya Suibo Tobo Sedakti Faidi Dodi Tamo Sanani Kokno Buzia Binondia Paharo Faibo Masaya Manungya de Tong Sungnato Kokya Keriganangbo Bujia Swarak Butuk Sano Waktok Sanani Hino Mantai Shakti Tomasit Labulasia Kibo Kiria Rajani Binondia Botol Kupulung Swarak Ribo Botol Tidau Hino Laisho Kupulung Muihan Ribo Tobo Bangyasi Hino Bebus Rajani Brindia Dongoy no Rindi Koglop Nai Bongsi Thakur Dongoy Dongoy Hini Rindi Bibi Kankha Bukhari Hano Kankha Babrai Totora Jora Tuilomkha Taile Lerlia Dongoy Le Kishana Singradi Dongoy Hini Rindi Omrani Koktang Obo Iru Sapung Thaglia Dongoy Le Kisha Nasingradi Koglop Nimung Shizadi Norok Koglop Nai Mohendra Deborma Babai Khorang Kesaka Bidan Sabha Kayam Klaidi Okusupmung Tailia Okusupmung Tailia Satokmung Soimenya Bidokmung Soimenya Sisadi Norok Sisadi Dukhuni Yaring Puyi Kibidi Sisadi Norok Sisadi Tailia Shanti Shadinata Tai Hamkrani Shatru Khar Norok Khar Joto Kusupne Rokhar Nobarni Bubung Khorango Khanadi U Bidan Sabha Nokhani Athukiriro Tailir Uishao Upodeshta Porishod Taksidi Toksatok Meli Khorango Taksidi Pungjab Bidan Sabha Khamni Gagene O Mosawi Kesaka Semai Tangma Sumolni Tuilulu Khorango Khanao Sanma Sisadi Hani Borobro Norok Sisadi Jonatani Dorbaro Jerok Chaya Kirimao Kelejak Borok Naila Ulni Kelayo Borok ni Mokolo Sungsao Khoma Kuri Bicharni Kamona Khabishingo Lilago Santishu Langma Mannani Asa Sisadi Norok Sisadi Tailia Koglop Nimung Himdi Do Koglop Nai Sudonna Deborma Himdi Mang Songrok Himdi Lama Kolokma Himnani Tongo Bokrok Poja Tongo Himdi Mang Songrok Himdi Borok ni Mafa Tongo Omor ni Mafa Kri Cherai Furubo Thuyo Sikla Furubo Thuyo Chakra Ungbo Thuyo Thuinani Jara Kri Thuina Kirinai Waini Ma Thuyo Toma Thuinani Kiri Hamyobo Thuyo Kulubi Thuyo Kuluibo Thuyo Thuimani Bumung Kri Kubuino Boni Jara Kri Asaima Thuima Kacharni Ajora Abo Se Ani Manui Sanani Rengkhai Sajaknai Manui Sana Rengyakhai Kepalni Poja Horima Thuitai Hopung Sapung Dini de Thuino Khana de Thuino Tomawana Matong Jora Kishisa Yagota Pogdi Poja Ojonse Khosa Himna Se Khaidi Dati Dodro Tomamolang Bacha Dowi Se Himdi Dati Poja Klaina Naidi
lama kepeleng lama koirere hapung hatai bo tongo harwa khasam kana nangano lama kolokma jabor himnani samungno himuino tongano busuk jorabo thuinani nangno sabole sanaino no pojano beroi thuinani nangbo kukuluk mangsong tongo nini pojano khosai tuyano tomawana matong himnani samung dowise hindi do koglop nimong lamao faidi koglop nai Ramcharan Deborma babu hugui huwaseng soka hatal kiyo khatini salai kuri dog thangnani faidi hatal nainani tini kuri dog nok dogni hukelem kotor hugo tonggoibo tongthok kami kotorni chalaibo gobang salai kuri dog madok kami chokduri khandol karbari lukubai chonglaimani walai sulaibo chini wo krei bolongchong suwa thani lama bofuru kamini borok kutulia choru baksa thinango hamnani ruwai sanlayo ongoi thancha samurai fula sikla bura salai thumsa kami hamkarai sobaina bagui gaji se naisa kuri dong madok salai kobang rok kolan siniri norok salai fanbai dolan tanglangbo tongnata khari norok luko hamkarai nainani chokduri luko chubasu nainai saka hamnai dalal basanai dophawo walai mung topnai wansugui norok tongmung nachungdi baduwa sini baidi